Allin p'unchay hamawt'a Virgilio kachun hinallataq allin p'unchay yachaqmasiykunapaq. Kunan tutamantan nuqa huk willakuyta mast'arimusaq. Kay willakuymi kashan huk tayta curamanta y huk sipas ukukumantawan. Huk tayta curas kasqa huk llaqta ukhupi tiyaq. Hinaspas chay tayta cura purisqa kampu kampu wasita ununchaq. Hinaspas kushkan ñanpi tutayusqa. Chayllamanchis kusa kusa sumaq sipas ijirisqa. Hinaspas tapun, Maytan rishanki tayta cura? Tayta curataqchis kutichin, Arí, rishanin kampu llaqtata ununchaq, nispa. Hinaspas chaypi tutayuqtin chay sipasqa nin, Tayta cura, aman supiykuqtiy fuj ninkichu, nispa nin. Hinaspas tayta curaqa fuj niruqtin qaqa qaqapi hiripun tayta cura. Hinaspa mana imanayta atinchu tayta cura. Hinaspas tayta curaqa kasqan qaqapi ruwan sapa p'unchay misata. Chayllamanchis ijirin chay sipasqa ukukuman tukuspa. Hinaspas tapun tayta curataqa, Sichus qan nuqawan casarakunki chayqa kay qaqa patamanta uraychisayki nin. Hinaspas tayta curaqa arí, casarakusunmi nispa kutichin. Casarakuqtin kutipushaqtinmi qaqa qunqaylla wisq'arukun. Hinaspas qaqa ukhupi wisq'asqa kanku, mana lluqsimuyta atinkuchu. Hinaspas unaymantaña tayta curaqa wawaqña kapun. Hinaspas chay ukukuqa ukukuman chay sipasqa ukukuman tukuspa hawata lluqsispa apamun ovejata, alillipi lluy tukuy alimentokunata. Hinaspas huk unchay ukuku sipas purishanankama alimento mashkaspa purishanankama huk ishkapakuyta qallarin. Pisi pisimantas wawan ukukuqa wiñayta qallarin. Pisi pisimantas wawan ukukuqa wiñayta qallarin. Sapa p'unchaychis kallpantapis yaparin, hinaspas punkuta khakayta qallarin. Huk tutamantas hatunña irqinqa. Chaykamas mamanta ninku, Mamay, maman ukukutaqa qan rinki waka mashkaq, wakata yana ch'illuchata mana imanpi yuraqchawaq nisqa apamunki. Maman, maman ukukuqa waka mashkaq purishanankamas taytan urawan wawan ukukuwan ishkapayta qallarinku. Chay qaqamantas wawan ukukuqa q'ipiqaramun taytanta. Hinaspas lluqsirushaqtinku maman ijirramun. Hinaspas chakapi wawan ukukuqa suyaparun. Papanqa pakakamun sach'a-sach'api. Hinaspas papanta nin, Nuqa ganasaq mamayta chiqa, yawar k'uychin sayarinqa. Sichus ganawanqa chiqa, yawar unun hamunqa. Papan, papanqa sach'a-sach'amanta qhawamushanankamas yawar k'uychi sayarin. Hinaspas wawan ukukuqa maman ukukutaqa chaka ukhuman chanqayrun wañunanpaq. Hinaspas chay chakamanta ishkapanku wawantin taytantin. Hinaspas chayanku huk llaqtaman. Chay llaqtapis tiyanku. Hinaspas wawantaqa churan colegioman. Manas colegiopi mana allin ruwayta qallarimun, hinaspas compañeronkunata t'inkaspa wañuchiyta qallarin. Hinaspas papanqa mana iman ruwayta atispa wawanta urqumun colegiomanta. Apachin monte ukhuta llant'a apaq. Tawa caballuqtin llant'aman kachan. Chay ukhupis watasqan ukhupi huk caballota tigre mikhurusqa. Hinaspas chay ukukuqa nishuta renegaruspa chay tigreta hap'iramun, mana manchakunchu imatapis. Chay tigrimansi llant'ata cargaramun iskay kinsa caballomanpiwan. Chayarachimun suq'ashaspa tigrita llaqtaman. Chaysi papan phiñarikun, imaraykun tigrita apamunki kay llaqta ukhuman, kutichipuy nispa. Manas allinñachu, nishutataqchis mikhun, nishuta alimentuta gastan. Hinaspas huk p'unchayqa wawanta kachan huk llaqtaman, mana mana imapis tiyaq llaqtaman, ukuchi llaqtaman, chaypis huk machuchalla kasqa awilucha. Chay awiluchas kawsasqa caja ukhupi, chay caja ukhumantapis urquramunchis chay Hinaspas tutayayña kashaqtin kukuchikuna waqayta qallarimun. Chaykamas chay ukukuqa suyaparun kukuchikunata, hinaspas iglesia abandonasqa ukhupi maqanakuyta qallarinku. Tuta illariq. Hinaspa pacha illariy kashaqtinñas huk paloma, yuraq palomacha phalayta qallarin. Hinaspas chay ukukuqa sipirusqa chay condenadokunata, kukuchikunata. Chaykamas chay tutamantanpaqchis huk yuraq caballopi yuraq p'achayuq misti chayaramun. Chimanchis qun huk t'antata chay ukukuman. Chay unchaymanta pachas mana ñishutañachu mikhun. Chaymantapis manas kallpanpis ñishuñachu kapun. Allin runamanchis tukupun. Chayllan karan kay willarikuyta mast'arimusqay.